Di ngamin last year, sir, ada ngamin violation na, ng panggap na lang ti vape. Kat Mm. iso na mismo nga ni principal tinakatiliw iti sir. Tapos titipidwa na tata sir, nga hamot nga iso ti nagaramat kinhaan namat nga bagi DJ vape kinhaan damot nga nakita nga iso na kat nagusar ti kas jay sir iso nga nagpagpakaasi ak idi kanya na sir nga han nga ma-kick out jay anak ko ngem DJ sa una kanyak nga kas jay nga pumanaw kay dito han na kay kasapulan ti eskwela kuna na sir. Kaano ma'am nga napasamak daytoy? Idi last week sir, Miyerkules. Mm. Iti apaman nga kastoy iti insawang na apay da kadi iti pan nakaduktal damanen nga gusto usar iti vape iti anak yu ma'am. Dito las nga anana sir nga panaka anana hamot nga iso ti nagusar sir kinhan namot nga bagi DJ na usar no di kat J outside of the campus sir J Boulevard J tinakatiliwan na sir kat hana kumamat rebeng ka dyan sir sa agawid damot kun sir. DJ yan isot na pabasol nga kon sir. So adda iti malaksid ka detoy nga alegasyon kan kuana awan met ti ikot na mamo no nakumpiskarda manipod kan kuana nga mismo nga vape ma'am. Darang kapkap da sir ida agawid dan sir nga may outside of the campus sir DJ yan. Ma'am sipot idi napasamak detoy panag-vape iti anak yu idi napalabas nga tawen. Kinasarsalita tayo isuna ang hanan nga araramiden pa iti datoy nga banag kan kamusta met ti obserbasyon tayo apaman nga kastoy ti in na bagayo ma'am. Binagaw kung ba't yung sir kasarsarita ko haanan nasing puta kung kuna namot sir. Kin DJ sa una pa nga J conversation dakin ni kagawad konsehal edo nga ni sir. Kas JT imbagana tapos insetan dakti meeting tapos kinansel damot laeng. Okay ma'am. Ma'am iti nagbalin nga rakurak iti mismo nga school principal nga ni Mr. Neil Acob ket kunan nga adda kano ti upat nga violationen ti anak yo pakaseknan iti panagusar ti vape kastameten bullying. Naipadpadanon kanyayo dati ma'am ano saan? Isu DJ ti muna nga violation na idi last year sir DJ. Yang pakaseknan ti bullying awan met ti kasi nga naipadpadanon kada kayo ma'am. At da sir nga may isu DJ 1 year namisanak lang na pan di opisina idi sir isut panangayab da kanyak sir. Ngam inlawlawag da kada kayo ma'am no ulitin na pay ket kastoy ti agbalin nga panusan kastoy ma'am. Imbaga di sir nga gaputay di kasta sir ket han namot nga basol di panagusar na gamin sir kay hamot nga isu tinakita da nga nagusar impersa namot latang kas jay ngamin sir. Ngam anat kinapagpaiswanan nga in kick out dan dati anak mo ma'am. Di pa nakakapkap na lang sir. Ngam in Dito kick last out dan trip, ma'am sir. na talaga. In kick out dan ma'am, I mean daytay handan nga palubusan pa nga agtuloy nga agbasa iti Pagudpud National High School ma'am. Un sir haanin sir in release na kang masigod di makisarsarita kanya na tinasaya atin sir ket pumanaw kay dito nga eskwela hanga da kay nga kasapulan ko na damit sir. Okay ma'am. Kalpasan ti detoy nga panangisawang ti school principal kamusta ma'am iti sitwasyon iti anak kita Gundaway. Idi sir ay di kakik out na sir agmulmulong lang kin agsangsangit ta gapot ta siya anak idi sir. Napanak kini attorney iso di inadvisean dak sir. Imbagta na sa salita ami mo lang sir nayat mo lang asimrek. Ngam Gundaway ma'am pagbasbasaanen ti detoy nga anak tayo. St. Jude High School sir. Okay ma'am. Ma'am Gundaway anang ti plano tayo? Dati plano tayo nga mangireklamo iti Department of Education kada to school principal gapu iti datoy nga saan nga napintas nga alleged nga insawang na nga sarita ma'am. No dapat nakakuha na sir akat no mabalil ako makat sir ko won. Ikaw na ma'am ket awang kano timbagbagana nga tumalaw kayo kan handa kayo nga kasapulan kuna na ma'am kuna na ket awan ti malagip na. Ada di kay teacher si di sir dapat di parents nga kakadwaking estudyante sir di balikas na kajay sir. Okay ma'am.
Anyway, maraming salamat ma'am. Iti impormasyon nga inpayo iti abong Boradzo Lawag. When ma'am, ala, gutigutan niyo iti anak yung itutuloy na ti agbasa, agaputa na patag. Iti panagadal ma'am Marlene. Ken datoy, magbagaan tayo nga haanan nga agaraamon agaramat pa iti vape ngaminan. Datoy oray uneg kenwar iti pagadalan ma'am Marlene. Un, sir. Okay.